Pivila vai fatalo fatu ile mai mo fa fonga le tato tulu le nei fo i vai ngoleso. Ya pila mo silfia o lewa abatu fo stato li poti mai nei ile chima le onga nei o Pesega. Mo le silfia le tato tulu le vai tau le nei. O le vai tau nei ia o seleselenga. O fua na elulu. Fua na le ai selseli. O lewa tatu amata tu nei le middle school o Pesega. Lo nuinga o le 6, year 7, mali year 8. O le lawa silsila mai le atru wa mai ala to launga tongi au nei vai nga taua ia a wale mai mo mai le tatu tru i lunga le tatu YouTube ale tatu Leitio Polynesia Poly Radio Polynesia i se vai nga ni so tatu special awards o special awards na boina le King Solofa ma Nicholas Kyle o le award of leadership na boina le sunga ya David Ameto. O le vainga le tulanga le top 3 ale year 6, year 7, year 8. O le tulanga tolo le year 6 na moina le Jalin Tuilangi. O le tulanga lua o Mekin Fiaui. Ma le tulanga mumua o Kalisien Salanoa. Kalisien Salanoa. O le tato year 7 o le tulanga tolu Huto Tautianga. Tulanga lua Mena Nia Moli. Ia ma le tulanga mumua o Leslie Names. Malitulanga malitatu wasanga muli tulanga valu mine ia 8 pole tausanga valu tulanga tolu o Kane Solofa tulanga lua Elizabeth Taivale ia malena ia abeina le sila wao le wasanga valu ia pole tax foi le wasanga valu o Nicholas Kyle o le tulanga na sa ile tausinonga na ifanau pelamona taua o le middle school a Pesega amata tu le year 6 year 7 mali year 8 ia pole tausanga ono tausanga fitu mali tausanga valu ya pe ona mai mo foi le lolofi me ona ima tua ia wala vai tau nei o le vai tau nei le ula lole o le vai tau le songi ya to le matua i lo nalo e tu sa yo lana te mo fainga sa yai al visili ayata to na yalo mafana wele au sia ni Faailoga e to ya fu se tai au fo e to tongo pe malama tausanga fo lolo winga e te tau ona yai le tau sinio nei fanau ina vea malu i tau le nei launga tongi ina ia whapena ona suia ai se tūlanga o lea iai le nei tausanga